Swastiastu. Atur titiang. Ring pamiarsa. Atur pangaksaman titiang. Pinaka panglantur sembah titiang saking sekaa drama gong Candra Buana, Sanggar Seni Sekar Hati, Banjar Kutuh, Ubud, Gianyar. Wenginé mangkin ayat ngaturang sesolahan drama gong. Nambé sida kacundung ring sajeroning selah. Sesolahan drama gong wenginé mangkin mamurda Pusaka Murbeng Bumi. Pusaka Murbeng Bumi. Pusaka Murbeng Bumi. Kirang langkung sué ajana. Asapunapi muing critanipun. Ledang arsa, para pamiarsa sareng sami, aturang titiang nyaksiang kalih mirengang malih bos-bos. Magi sida angawé langu. Ageng yukti pangaptin manah titiang. Acep sida nagingin pikasang para pamiarsa sareng sami. Nika makaawinan, nénten surud-surud titiang nglungsur pawara-wara. Nénten surud-surud titiang nglungsur piteket-piteket. Mangda wénten anggén titiang titi pangancan ritatkala ngamargiang sesolahan ayah-ayahan drama gong kapungkur wekas. Ngiring saksiang mangké. Inggih. Para pamiarsa sareng sami sané kusumayang titiang. Wantah asapunika purwakaning atur titiang. Magiri wastu. Sih suéca Ida Sang Hyang Pramakawi, Ida Betara Betari kawitan sami. Titiang saking sekaa drama gong, asapunika taler Ratu Ida Dané sareng sami pamiarsa sami. Mangda setata ngamangguhang dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Om. Saksana wijil kala itu kanan. Anu mari wénten Kutuh Ireng kanan. Abay! Oh, sasung kerta warun wraka sira Sang Hyang Nilakanta. Ora makane sida tumurun mari wénten ing jagat Badung. Anguwasa ikang wana jaya. Wijil! Halo, icem aku ngarani ngono. Aduh! Wan mari wonten ing kutha kira. Apun? Inguni ana pingkon sira Sang Hyang Nilakanta. Lamakane sira ing ulun. Remujuk mari wonten ing jagat. Wang mengko mari wonten ing wana kutha. Yeh! Manusa apa kita? Yen kita ngrukaken ikang wana cala. Dening kita juga amejah sahananing sato anu wani wontenin wana. Nah, sira Detya, kala icung bipraya mas pakbukit. Wan pariwangde pejah. Yeh! Yan kita juga ngrusakaken ikang wana. Wan pariwangde duh kita, apa kita. Wah! Yatna, yatna, apa kita manusa. Yah! rentak seni kondén. Yén suba nak seni, kayang ngentungang kancut misi ngangsel. Wawaning malih pisan. Ada naé. Pang cara. Aduh, Déwa Ratu Agung. Yén keneh-kenehang, méh ada atiban tengah. Sing taén ngigel. Aget ada PKB, Pekan Kesenian Bali. Tempat menampung bakat, minat, kreativitas seniman-seniman, sehingga seni dan budaya menjadi ajeg lan lestari. Suksma Pak PKB. Dumugi walaupun dalam pandemi sakadi niki, acara PKB tetep berjalan. Ulian makelo sing taén ngigel, lima jak gining. Da ja kanti ningehang munyin gamelan. Bibi papah nyuh ngresek. Sredak teraku. Puh. Ngigel. Melali ka pempatane. Cicingnya makerah. Kak, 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 kak. Iraga iteng ngigel. Ban demene. Dauh umahe. Pisaga seniman malegendaris. Makelo sing taén ngigel, semeda mati, jang bali dangin. Angklunge magending. Nyeng, anyeng, onyang, nyang. Iraga milu mesti kemu. Bala budina melah manuju angara kasih. Sang ne mati nak seniman. Kelo sing taén ngigel, bangun uling di bali dangin, bangke ngigel. Amat bogbog gitu. Nah, diapin gitu. Nih, ngiring sesuunan Ida. Man! Man! Méméh. Apa tuh? Ya, ya, ya. Apa kasuén, Mon? Bunguté. Dadi ati, bang nang timpal pesu malu. Jadi, kerauh dosané. Kerauhan. Ya, kegiatan. Manusa. Mai-mai alih ngong. Wéh, nak kerauh sih gitu. Manusa, gitu nah. Ngoyong, nira sing demen magamelan. Ngoyong, nira sing demen magamelan. Gamelan nira. Ci paling kanggo. Magamelan ngigel nah. Tapi kebulun. Masa nyaluk udeng mesti dug-dug gitu. Ratu Betara saking napi niki tedun? Manira tedun uli Situbondo. Bejuh saja ada. Pang serem, Dik. Nembe tedun mriki ke Bali. Mapan di Bali dingeh ada Covid 91. Ada 91. 9 11. 19. Kajumin karauhan. Nyumin. Nyumin. Do gamel maniro. Gamel bin bedik gén. Adah. Badung. Awang monto. Wéh, né ngigel drama né sing arja kadén ci. Ning orang arja nyén. Tuh, cang misi igel wijil. Anggo keneh cangé. Adah. Cang koordinator. Jelema sing taén latihan. Sing taén latihan, pin ci sai latihan masih benyah. Cang sing latihan gén nyak benyah masih. Rua bineda. Ada kaja, ada kelod, ada kangin, ada kauh, ada rami, ada suung, pasti besuung, ada menék, ada betén, ada bokné sama. Ada. Kena sih. Ratu Betara saking napi tedun niki? Manira dari Pura Corona. Wah, ci, Pura Corona. Nak kéto di latihan né. Dek kedék. Nah, nawegang puniki titiang wénten tunas mumpung Ratu tedun. Sapunapi antuk ngicalang puniki corona di Bali? Sing maan ngrambang. Adah. Kayun ceningé kéngkén. Kan wénten napi untuk siasatnya mangda prasida séhat sami damuh ida kénten. Tumara rangda, jani barong landung. Apakah tunas ningkén aji? Yén cara mangkin kan wénten napi wastané pesan. 3M. Wah, pas. 3M nika. Satu. Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Pancasila tuh. Satu. Satu. Harus pakai masker. Oh, kalau sakit mut kéné. Ha, luung nyenang ci. Mula jenang mula luung. Cara cakil. Cara cakil, buta. M kedua. Jaga jarak utawi kerumunan. Menjaga jarak. Nomor telu. Cuci tangan. Mencuci tangan. Ngumbah lima, bidan ngumbah lima, makan jani ngumbah lima, kering lima. Dek kedék lucunya. Sing ada M bé lanturné. Ada. M keempat. Mulih. Mulih. Suud mulih. Medar. Oh, M medar. Suud medar. Mati. Yolas kedék jap jak onyangan. Suud mati tambah M bensin ah. Apa ning? Memakai helm. Suud bekarauhan. Udiang Betara nganggon helm. Jelema. Jelema kéngkén. Wih, ingetang. Inget, cang sing inget, cang sing mai. Bener nak sibuk kanggo. Nyén? Cai. Kén Bapak Gubernur. Bapak Gubernur awak petani kangguang. Orang gubernur nyén. Kan ulian Bapak petani. Siapa lagi kalau bukan rakyat menjunjung seorang pemimpin? Oh, sing nawang. Sing ibu ang. Ida Dwagung Putra murdaning jagat Mudera Sari né. Ajin gelah. Bah, ajin gelah. Cek benyah ban ci. Sing benyah, sing mimuh latek. Mat kéngkén Ida. Nija parakné ajak dua né sekansan bén mani niki nikin ibiang, Bang. Pang prasida pisan tangkil. Aduh, ulap nas manira. Ceng, ceng. Cang nak OTG. Orang tanpa gejala? Apa tuh? Orang tanpa gaji. Adah. Cang ba makelo ngayah ring Ida sing taén nikin ngudiang cang. Maksudnya sing taén baang gajih? Sing doja gajih takon cang sing. Begini keadaan gumi. Tapi keadaan gini, raga nak orang Bali kan tetap bersyukur. Ya bersyukur, bener dadi parek, tetap loyalitas kepada Ida. Ida siap. Orang yang bijaksana, orang yang bisa mensyukuri. Muna, mu tangkil lah. Tangkil. Tangkil. Muna. Paman. Badah. Tangkil. Kadang-kadang nak drama semi arja. Kudang men, nén malu. Kudang jam man waktu man. Kanggo keneh. Adah. Jelema. Nah, cang nangkil nah. Mun nangkil. Negak ciwit. Rawit beneh cai. Sing. Nyén. Jokowi. Jelema. Mula rawit banyol. Aratu Dwagung. Dwagung medal, Pak Lungo Cokor Ratu. Nah, gitu nah sekarang. Siap. Nah. Puri sing ada. Sing ada. Di merajan. Sing ada. Sing ada. Sing ada. Di jaba sing masih ada. Sing ada. Ya. Ija kadén ini. Ija kadén ini. Yé. Sing ada. Sing ada. Sing ada. Tapi sing orang. Jelema. Pamitan lugra titiang Ratu Agung Lingsir. Aduh, aduh, aduh. Gusti Patih ngalih tongos, cai sing bisa. Nyén sing bisa ngalih tongos. Ampurayang pisan i wau Ratu parekan drué purun Ratu cacau. Menawi semeng medalé sakadi mangkin, napi sané wénten wau? Kalih titiang parek tamat. Anggén tiang magonjak durus mawacana. Madaging kadi atur parekan drué. Menawi ta wénten paica baos ring titiang, yata titah durus Cokor Déwa ketel pawecana tuah. Paman pangabih gelah. Ya. Kéto masih cening bagus. Titiang Ibu. Nah, semeng saja gelah naongin paman makejang. Pang prasida pedek tangkil dini di ajeng gelah. Mapan ada mula né gumanti lakar sarat baosang gelah paman. Yan nunuk kakertan jagat. Sing nyanang paman gelah lakar ngraosang. Ada né panjak buka kéné. Sing mula wit sangkaning dueg pamané ngeterang ia i panjak. To mawanan i panjak makejang sumuyub ngeterang bakti markapining gelah. Yadiastun gelah wong pawistri ngamel jagat. Gumanti ten lempas kadi baos Cokor Déwa. Gumawi sukri kang rat kabéh kasayan ikang bapa nahan prayojana. Wénten indik punika gumanti pangong sangkaning gumanti matunggilan kaula kalawan Gusti. Amongkén ya dueg Sang Praratu, Paman. Yén sing kabana ban paman ajak makejang. Kéto masih parek-parekané panjak-panjaké makejang dini jani di puri. Apa buin lantas né jani? I panjak makejang satinut ngaturang ayah marekapining gelah. Wewangunan makejang suba pada pragat. Ada truna-truni pada mlajah majejaitan. Makakidung kadén kéto ada masih mlajah magamel. Nyén ngawinang ulian paman ajak. Titiang. Pamekasné jani. I Déwa suba nawang, ibu suba nyangsan lingsir. Sing kena ban angkihan ibuné ban nyilih. Né jani pamekas pangidih ibu marekapin ragané Déwa néné. Sararaos ibuné bosan. I Déwa suba duur, suba jejaka ada. Mula patut I Déwa lakar ngitungang guminé né jani. Cénté mawanan kéto. Abesik pang prasida ja I Déwa ngruruh né badan keris manik pancer. Anggon ngayomin gumin I Déwa. Pang suud ja kajajakapin Prabu Nuraja. Kéto nyén pangidih ibuné marekapin ragané Déwa. Nawegang titiang Ratu Ibu Agung. Yén sakadi asapunika tel pawecana dué ring sikian titiang. Tinutan satinut titiang wantah satinut. Luir kadi sang apa mulan-mulan ibu. Wantah ragan ibu miwah aji sané ngawéntenang titiang. Sampun ja kadi ninutin baos ibu. Prapta ling madyaning yuda, kadi rasa palastra titiang wantah ngiring kemawon ibu. Dados éling titiang ring baos Ida Aji. Cening. Satondén cening lakar ngamel jagat patut taki-takinin séwaka guna widya. Luir kadi baosing Sang Hyang Aji. Widya sastra sudama dipanikang tribuana semenu praba suara. Kapertama patut titiang nunas ajah kocap. Duaning Ida Sang Hyang Aji wantah pinaka dipa, pinaka sinar ring bur buah muang suang. Yén kéto té atur déwané marep kapining iba mautama pesan. Nak mula pantes I Déwa nyejegang guminé dini. Suud I Déwa ngruhné madan keris, pang prasida nunggil I Déwa malajah, pang mabesikan ngajak ragané Déwa. Kéto yén jani pangidih ibané marep kapining I Déwa. Sabinaning titiang kaki pacang ngluruh sané mawasta pusaka utama. Luir kadi singa pinaka kanakannya. Sakadi singa sareng kukunnyané, yan tan sang nata angamong pusaka utama, nirdon kawibawan. Taler, titiang nuluh pamargin Ida Anaké Lingsir Ida Aji. Tingkaning suta manuting bapa gawéné muang guna pindanén. Asampun napi kaprawiran Ida, asampun napi kasujanan Ida, kawikanang ritatkala ngamel jagat, dados dot pisan titiang jagi nuluh pamargin Ida Ibu. Pamekas cai ngajak dadua. Ya. Da pesan yén paman lakar kleman ngiring gustin pamané kéto putran gelah. Bang Yang, Yang Giring. Ya. Titiang Ibu. Yén kéto lautang I Déwa majalan. Dumadak-dumadik suéca Ida Sang Hyang Pramakawi. Apa né apiang I Déwa pang prasida kadaging. Inggih, Ibu. Pastika Ibu taler nénten lali jagi ngrastiti bakti rika ring mrajan. Mogi wastu labda karya sidaning don pamargin titiang, Paman. Sawiréh gelah tan pariwangdeh lakar ngungsi alas agung. Paman kéto masih bau dana tanda mantri makejang pang ngemit Ida Ibu, kéto masih kori baraka dini di Murdasari. Inggih, Dwagung. Mamargi Cokor Déwa sangkaning rahayu, mogi rahayu ring selantang pamargi, bang yang titiang ngemit ipun Cokor Déwa, Dwagung. Wit, titiang. Ar, ya, aran iring ilang. Guru, guru, iring. Ibu, titiang balik. Aman, lalakan. Récéh, Ci. Jeg mégél-mégél jelema ngajak. Paman, mapan suba pragat. Peparumané, I Cening suba masih lunga ka tengahing alas. Lah né jani iring gelah ka puri. Oh, lédang-lédang titiang nunas galah, bos-bos. Jagi wénten atur tiang pinih mabuat ring Cokor Déwa. Unduk apa to, Paman? Oh, malih, Bos, malih. Kadi paikuman Cokor Déwa ring yanak sané wau. Yanak arsa pacang malinggih ring singasanané. Sakébaon sadurung malinggih ring singasana patut kadamping Narda sareng Dareswari, Bos, sapunika. Yén wantah kangkat Dwagung, duaning titiang ngeton ring sarahina Ida Yanak durung madué tetakon sapunika. Sapunapi yén menawi ta Cokor Déwa kangkat? Sasampun rauh Ida Yanak saking tengah wana, nyet ring puri sampun wénten padewasan. Jeg nyet raris abiséka ratu, awiwaha samkara kadi sapunika. Jeg mautama tur maning beneh pesan atur Paman. Yén unduk lakar I Cening ngalih rabi, setonéné malinggih di singasanané. Mula kawenangan kapatutan padampingin ban Arda Nareswari. Kéwala saja buka atur Pamané. Depang té ajanian nicingakin gelah. I Cening Bagus putran gelah nak tondén taén. Ngaba tetagon mai ka puri, tur maning matur kapining gelah, Paman. Nika mawinan titiang purun matur kadi mangkin ring Cokor Déwa. Duaning kadi atur i anak iwawu, taki-takining siwaka guna widya, semara 80 ayusa, i anak sampun pantes, Wagung. Nah, ada lantas atur pamané buka kéto, Paman. Mirib ada putran Sang Nata Ratu, né depukin Paman, né anut, né pantes ngajak pianak gelah, Paman. Dwagung ampura titiang ping banget. Mugi Cokor Déwa arsa, titiang taler utama gumanti manah titiang mangda sayan-sayan lumaket. Sesuunan titiang rika ring jagat Buana Raja sareng purin Cokor Déwa riki sapunika. Sapunapi yén Ida Yanak gumanti patemuang sareng sesuunan titiang Diah Langlek Biru? Jeg luung atur pamané, tur maning manis sajan kemikan pamané. Kéngkén, Duh? Pianak gelah pang prasida madampingan kalawaning gustin pamané kéto. Éh, agung cai. Gelah nak suba nawang nyén pakudan pamané. Kadén mula paman telik sandi dini di purin gelah. Tong tak-taking tugtug né jani ada atur pamané buka kéto. Pang prasida putran gelah. I Cening Bagus marabian kalawaning gustin pamané kéto. Né jani melang pedingan atur maning béng-béngang kuping pamané. Cutet gelah sing setuju. Yéning kanti putran gelah nyuang gustin pamané, gelah sing setuju. Wah, Gung. Indayang paleh-paleh ring sajeroning kayun. Gumanti mamongah titiang matur ring Cokor Déwa. Tan wénten manah titiang sapunapa-sapunapi, Dwagung. Gumanti ngaryanin linggih Cokor Déwa sané becik sapunika. Ngenang gelah né becik, ngenang gelah né luung, di kéngkéné luung, di jané tebenah. Hah? Mirib paman inget kéngkén prilaksanan Prabu Rajané. Hah? Kanti séda rabin gelah. Tur maning uug jagat gelah ulian nyén? Ulian prabun cainé, gustin cainé. Tong né jani nadaksara kéto paman matur. Cutet. Gelah sing satuju. Yéning kanti putran gelah nyuang gustin cainé. Jengah tidong jengah rasa keneh i déwék tekan jati. Celeka matan waké. Nah. Ada raos di kéto rasa tan inget kapin ngayah wakéné, kapin baktin wakéné. Yén sing ada waké dini, benyah guminé, uug méh suba pralaya jani. Nah. Walantos. Nyén waké agung. Waké sambil ngeliat bungkil dayané suba ketah kraos, antos jeg pragat, waké pragat. Kéngkén itung né masuryak. Itung né masuryak kan nyuryakin agung.